sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Comelec Officer Bacolod City, Atty. Revo Sorbito. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Sunart, no? Sa imo nga tagpalamati, no? Good morning sa tanan. Salamat gid sa time. Happy EDSA Revolution, 36 years. Pero, attorney, subong at least siling ko maka-hibernate. Kamudjutay dira kay TY kita subong backlash operation because of the holiday. Kag why maka-opisina subong attorney, no? No, actually, Aksyon Art, no, since Monday, ari kita sa Forest Park, no, nag-training kita sa aton ng mga BCM technicians, no. Okay. Tuloy lagwa lang ko sa lecture, no, para makastorya sa imo. Kaya dako naman yung bulig na makapaabot naman sa mga informasyon, no, sa aton mga tagpalamati. And I thank you for that, attorney. Salamat gid. No, anyway, kumusta anong latest update? Naka-meeting ka na sa mga barangay diri sa Bacolod regarding sa itong plano sa Comelec. I-top sila in terms sa pagbulig sa Comelec on monitoring sining nagalinap na lang ang campaign materials sa kandidato. Actually, Action Art, no, atong update lang, no, since February 21 until today, we've been training ang mga BCM technicians naton, and starting March 1 to March 25, we'll be training our teachers, no, who will be serving sa elections. All the teachers coming from the different cities and municipalities, no, there is a Negros, no, not only Bacolod. Okay. So, actually, sa buong holiday, but we have scheduled backlash operation. Galing lang kita taniya, pwede kita kalakat niya po sa holiday, no? Kasi sa may training, pa kita dirigay na kandak sa Forest Park. However, ang gabulig sa ato, no, ang katapos ng City Engineer's Office, no, wala sila ya opisina, so hindi sila kaupod sa aton. Okay. And we really need their logistical support. So kung wala sila, very minimal lang kayo ang aton obra sa backlash operations, no? That's why we decided to wala na sa buong schedule, and then we will just do it again next week na lang. Okay. Pero subong, since may mga training ka mo, nano matabo sini? Sige lang ang training da? Sige man yung backlash operation and other activities ng Comelec? Yes, actually, wala kita may maubra, no? Multitasking lang kita din, especially din sa Bacolod, no? Kay katamo sa aton opisina. So, akon, ari ko din sa Forest Park din, no? Sinawal, kakawat-kawat ko, makadto sa opisina man, kay i-attend naman ng iban nga activities ka. And then, excuse me, as you said, I have a tentative schedule, no, to meet with the barangay captains of Bacolod City, no, not only to seek their assistance regarding sa mga proliferation sa mga illegally posted kag oversized campaign materials. Okay. But also to discuss with them Comelec Resolution 10732, which lays down the guidelines and rules, no, sa in-person campaigns ng mga candidates, especially sa mga local candidates, mag-abot ng March 25, no, nga magpanaog na sila officially sa mga barangay para magkampanya. Sir, atong maginpadalaan mo gali last time, loss of communication informing them of their violation bagon nga sa sizes ang ila ginpamutang no nga mga campaign materials. May ara to update, sir? May ara response, may reply? Actually, I've instructed, no, our personnel from the Comelec office to after 3 days, no, i-check kung ara pagyapon ang mga yung pangtakod nila nga oversized na mga campaign materials, no. Probably I'll probably have an update on that later on. Magpa-opisina ako, no, kay Yes, sir. I'm here sa Forest Park. Probably Okay. later on we can give you updates on that. But at any rate, we already submitted those notices, no, a copy of those ato na province, which should be forwarded naman sa ato na main office thereafter. Aha. Sir, I want to go into details bala. Sining gina-training nyo na subong, ining mga nag-undergo sa training, pila kabilog ni gani, sir, for Bacolod City ang nagapailalom sa training that includes isang Negros Occidental? I only have the figure for Bacolod City, no, may akatagi 110 technicians who will serve in the elections. However, sa iba niyang cities, no, or sa province as a whole, wala pa ko dito kaunahan sila niya. Okay. So, ining training nila, it would take pila ka adlaw ni sir? Actually, ang ginawa kasi na sa paper-batch nila mo. Okay. Kasi hindi naman matingog sila. So, every day may
every afternoon may nag-check-in na batch and then ang ila training is next day, the whole day of the next day. Oh, So, okay. we have 8 hours no na training sila pag-operate sa machine. Okay. At magkilala sa mga possible na mga troubleshooting incidents kag contingencies no during the final testing and sealing and during election day. Yes. Sir, anong mga requirements? Sino yung mga technician ni? Dapat wala sila paryenteng nagpapili sa eleksyon? Ano ang mga ginset nga guidelines ng komisyon sa pagbaton sino sa ila? Yes, actually, ang ato mo lang mga, well, number one, of course, ang relationship no within the fourth civil degree of affinity or consanguinity, dapat wala kami parinting na kapadalagan. Of course, yung mga banwa or syudad na pag-servisyuan no during election. At the same time, we looked for mga IT capable na mga individuals wala no. Actually, they took the exams no prior to being appointed. Naghatag kita exam ni sa ila no sa aton COMELEC office. Okay. Para as a requirement man sa ila na pag-appoint sila as technicians. Okay. Ang kinanglan na siguro wise la printe na yung nagpapili parang hindi mamalisyan ang ila pag-intra-operate sa machine nga ni? Yes, sakto na Aksyon Art no, isa sa mga ato na gina-requirement nga dapat wala sila sang paryente within the fourth civil degree no, or of affinity or consanguinity sa kandidato nga kapadalagan sa ilang lugar nga pagkaserbisyuan. Aha. Sir, by the way, ang trainings ng teachers nga na-mention mo starting March, nano ini, pilakbilog ni sila more or less for Bacolod City, kag nano requirements sila dapat fully vaccinated ang teacher nga ma-undergo sa training? Well, number one, Aksyon Art, ang aton number, no, we have 450 casert presence diri sa Bacolod, so tagduwa-duwa sa ilada, so that's around 900 sa aton diri sa Bacolod ka teachers, no? Mm-hmm. Again, sa Negros Occidental, wala ako yung data dira kung pila ang total, but ang aton requirement, of course, number one, pagsulod sila sa aton, di daw bubble type, pwede Aksyon Art mo ma-antigen kanay. Okay. And then, hindi ka na pwede kagwa di until matapos ang training the next day. Okay. Ito mo nagaling protocol da. Kinalan antigen test ka, kung reactive ka, that is another thing, no? Pero kung okay kaya, hindi ka reactive, bali, kuan ka, undergo ka gilayon sa training. Until, kuan siya, pila ka simada ng training? Actually, ang every batch, duha ni sa adlaw. Duha ni sa adlaw ang per batch, pero we will be conducting trainings until March 25. March 1 to March 25. Yes. I see. Sige. So anyway, sir, why nagimang ko concern unless nga may ara kay palabot sa mga pumuloy o sa Bacolod, magkandidato nga naga-monitor karon nga aga? Well, again, Sir, thank you no sa chance naman nga makastorya sa aton panguluyo. Kag maghatag naman sang reminder sa aton na kandidato sa ilang supporters. So, kag sa pamuluyo mismo nagasuporta sa mga kandidato na tanibuligan kita nila no nga mag-observe sang rules kag sang guidelines nga set out sang COMELEC no kay sa number mo agina no damo sang abogado sang kandidato nag-file appeal sa COMELEC regarding sa posting sang campaign materials. However, ang COMELEC Resolution 10730 valid agapon and effective. So we have to follow that until such time na i-declare na siya unconstitutional or otherwise ipawiho na sa COMELEC. No? But until now, it stands no, na amo na yung atong rules and guidelines sa campaign materials. Aha. On that note, attorney, salamat gid sa time kag keep up the good work. Good luck sa inyo sa inyong mga trainings kag halong gid permi. Thank you, Aksyon Art. Bayong aga sa inyo tanan. Aksyon Hotline. Attorney Revo